ספעציעלער ארדער אוו די דעי. ווי וואנט משיח. בפרט נאך אז אידן קלייבן זיך צוזאמען אין א בית משולש, א בית פון גמילות חסדים און א בית פון לימוד התורה און א בית פון עבודת התפילה, און מען קלייבט זיך צוזאמען אין די פרשת השבוע פון ניצבים, און אין אן אופן אז ניצב מלך, אז דאס איז הקדמה קרובה ממש אז אין יעדער אידן ווערט נתגלה דער משיח שבו, דער דרך כוכב מיעקב וקם שבט מישראל, די גאולה האמיתית והשלימה תיכף ומיד ממש על ידי דוד מלכא משיחא. אמן! אויף קאזאק.